MATER es la última gran bonitera vasca de madera convertida en Barco Museo Ecoactivo, dedicada a generar un sentimiento de cuidado y protección del medio ambiente en toda la sociedad. Desde MATER nos dedicamos a dar a conocer el patrimonio pesquero y cultural de Euskal Herria, para acercar el oficio de los arrantzales a toda la población. A través de las pescas y las recogidas de basura marina nos dedicamos a crear guardamares, personas que creen un futuro más sostenible. El vivero del barco es el espacio donde se guardaban en su momento las anchoas vivas, cogerlas y después lanzarlas a la